থেকে বাইরে হইতো। তো এটা কি করে সই হয়? এটা তো Wngkha. 6 din ni samungo chini chairman sahib tongo, chini ro bibhinno leader rok tongo, leader rokno twiwino chwng obo bai salaikha, secretary bai, tamoni buini aro samung wngwi tongo, samung nokhoro chini rokhe tamoni samung wngya. Haikhe BDO sahib bai bo kok salaino chwngno 6 din ni obo rwkha samung. 6 din ni samungo twma khlaikha, chwng khe jotono no demand form rwdi, demand joma rwdi hwnkhe demand joma rwkha, jotoni no soi nawi nai. Ega chwng to soi naphro ba samung tangphro chwng omo BJP, CPM, kala, sada, kwchak, kuphur, kwkhrang hai khe saya ko chwng. Jotono miliwi nai samung, sorkari samung, government ni samung, jotono mili samung tangdi. Abai khe khlaio, ega next day o, ekdin samung tangma pore next day khe borok twma khlaikha, khanani simi chwng BJP rok samung tang rwnai, abo to thik ya. Chwng dol buphuru chwng jibon phano sai ko khanani simi chwng Tipra Motha samung tang rwnai hinai. Hintu borok khe twma sa khanani simi chwng BJP samung tang rwnai chini yang phaidi joto. Tipra Motha bai samung ta tangdi, Tipra Motha bai samung tang hwnkhe norokno soba rang rwnai, norokno abo huda mangna thanai, britha thanai abo hai hino. Eke chwng bigoto 45 din, 45 din hai, March mas ni simi, February ni simi. Chwng application bo rwkha, notification bo rwkha, DM no rwkha, copy rwkha, eke SDM no rwkha, SDM sir no, BDO sir no khe original bo rwkha. Reply riya chwngno. Chwngno SDM sir to, DM sir, BDO sir twma sa. Imo to, oboni chwng tamo khlainai? Eke o jaga o rajniti thwngwi nai tamo lab hino? Chini jonosadharon mai machaya. 3.5 bosoro borok tamo nukha? Potisiri Morasing para o samung 3.5 bosoro 10 jon phansi samung phaiya ko. Samung phaikha hwnkhe tan tanwi rwo borok. Tumi lal, tumi sada, tumi kala. Abo hai khe tan tanwi rwo. Eke chwng to abo hai khaiya. Jonosadharon samung, jonosadharon boni praipo rwnani nango. Eke ses pore khe miya khe tini rok borok twma khlaikha, borokni demand phaikha hinwi nai soi nao. Master roll phaikha hinwi nai. Eke chini khe master roll se kwrwi. Secretary samno songkha hwnkhe hai kok wngya bwla. Secretary ayang thangwi nai borokno sao alka kok, chwngno sao alka kok. Haini bagwi baidhogoto chwng tala ma rwkha office no. Rega master bo phaiya. Rega master chwng phone khai khe khosaya, borok khlai khe khosao. Modiram Reang. Naio susto bichar wngthong, jonosadharonni jesuk je samung tongmani jesuk je praipo abo susto bhabe no wngthong, kono kwchak kuphur kwkhrang hinwi chwng kebono saya. Jonosadharonni je samung je praipo abo thik bhabe no wngthong. Kintu abo hai khe tini chini OC sir phaikha, OC sir phainai chwng bai salaikha, alochona khalaikha. Emno kaham kokno saka OC sir bo. Bwskang, BDO sahib bo saka, bwskango no phone o, telephone o, bwskang 2 din ni bisingo chwngno master roll rwnai. 2 din ni bisingo bo chini master roll thik bhabe phaiya hinkhe chwng next podokkhep ma nanai. Onno decision ma nanai.